Rambut aja. Gue udah lebih mahal berarti gue duluan. Gue juga mahal. Mahal bagaimana lo? Mahal lu berapa sih? Tuh dia punya rasa mantap. Kalah sama yang aku dulu di Banyuwangi. Aku pernah makan sotomi. Monggo Mas dimakan. Dagingnya itu daging kebo. Monggo Mas duduk monggo. Duduk. Kopi bilang dong. Ya, ayo udah kita home dulu. Om Bim baik. Bim ya. Om Bim Bayum Gambreng. Memang orang jujur itu selalu dapat keberuntungan. Karena aku jujur dan wajahku itu menunjukkan orang yang alim itu pasti dapat keberuntungan. Bisa aja lo monyong. Lur. Ayo. Ayo, katanya lo preman. Ayo ngomong. Ayo, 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 ayo. Hei Mas, asal tahu ya. Kalau mau duduk tuh mbok yang ngomong. Cari tanya ini tempat kosong punya siapa? Jangan main duduk-duduk. Gak tahu apa orang udah usaha setengah mati. Betul. Hah? Gak tahu juga kalau aku tuh preman Kebumen. Orang kalau macam-macam sama aku di Kebumen tak ludahin langsung buta huruf. Monyong, jangan banyak ngomong. Udah sikat. Sikat orangnya. Bangun, bangun, minggir, minggir, nggak? Bangun, bangun, bangun. Bangun. Dasar mantu kurang ajar. Ampun deh. Kurang aja lu. Emang gua Tapi istighfar mana? Istighfar. Dasar kurang ajar lu. Main tarik aja. Maaf be, habis aku nggak kenalin babe pakai topi, tak pikir James Bond. Urusan gue dong. Kasih ya. Iya sama-sama. Sampai suruh duduk di sini. Sampai suruh. Aku tadinya mau makan gado-gado juga, be. Jangan duduk di sini. Cari aja tempat lain. Iya. Songong banget. Halo Jojon, apa kabar? Aduh, biang kerok datang lagi. Silakan duduk Om, mau makan gado-gadonya kan? Pantes betah nongkrong di warung ini. Ada bidadarinya. Kenalan dong sama saya. Emang orang terkaya kamu ini. Jangan duduk sini. Dia ada yang nempatin, Nyong. Dari tadi tuh aku ngeliat kosong, jin yang nempatin. Macem-macem lo ya. Sugeng, sini lu. Kan kursi lu cepetan dudukin dong. Oh, maaf Om Leman. Emang ini tadinya bangkuku. Bangku aku, jangan Iya. bangkuku begitu. Iya, maksudnya bangku aku. Ngomongnya udik lo, norak lo. Oke, gimana sih? Tadi aku nggak boleh duduk sini katanya. Lu jangan banyak ngomong, duduk aja di situ. Ah. Oh, iya. Oh, alhamdulillah ya. Deh, tadinya memang aku mau duduk di sini Om Leman. Tapi sekarang enggak ah. Om Leman aja di sini aku nggak betah. Lu ngapain? Tadi kan Be, sebelum si Sugeng saya duluan duduk sini. Iya kan? Oh iya. Iya kan Be? Udah, nggak usah ribut. Tapi sekarang sudah nggak betah duduk sini. Jalan. Udah nggak usah ngomong, nggak usah ngomong, udah tahu, udah tahu. Makasih ya, Om Leman. Emang duit juga yang ngajakin senang ya nggak John? Lihat aja mantu lu tuh, begitu ngeliat duit mukanya tegar, nggak kayak lu, pucet. Om Leman kalau ngomong suka pas. Kapan-kapan kalau tiap hari begini. Iya. Iya, ada. Hasil buruan ibu. Buat Ipa. Ya, dimakan. Krenyes. Tau nggak? Gue kepengen banget punya bisnis kayak ibu-ibu tuh sekarang tuh yang lagi happening. Tapi mesti punya modal. Ipa tahu, Mpok, bisnis yang kagak pakai modal. Hah? Bisnis apaan, Pak? Ya ini yang lagi kita kerjain nih. Nih, bisnis telur kutu. Tuh. Kutuku Ngapain lagi nih? dimakan tanteku. Dia mention ke Twitter. Lah, ngapain sih? Kok ditulis-tulis begitu? Kan dimakan. Kagak, Tante Ipa kagak makan. Terus? Langsung ditelen. John, sebetulnya gue pengen ngomong sama lu. Tapi lu jangan tersinggung nih ya. Ngomong apa lu? Maksud gua gini, kayaknya lu nggak perlu deketin Rin lagi deh. Gua takut cinta lu ditolak, lu patah hati bunuh diri. Yang susah kan gue juga nolongin lu. Terkecuali nih gua. Si Ririn udah lihat gua, ke satu gua kaya, muda. Nggak mungkin lu mau ditengok lagi. Bener nggak? Sombong banget sih lu. Hah? Enggak sombong sih, gua ngebilangin elo. Mana gado-gadonya, Neng? Silahkan Om dicobain. Ya, makasih, makasih. Dek Ririn, jangan pergi dulu. Kalau Dek Ririn perlu modal untuk bisnis gado-gado sampai ke luar negeri, bilang sama abang. Perlu modal berapa? Daripada buat ekspor gado-gado, mendingan ekspor gigi palsu. Apa maksudnya ngomong soal gigi lu bawa? Mana ada ekspor gado-gado? Tapi ngomong lu kagak ngenakin kalau begitu. Lu yang kagak ngenakin ngomong. Udah. Dimakan aja dulu gado-gadonya. Nanti Ririn bikinin satu lagi, ya? Terima kasih, Dek Ririn. Gado-gadonya pedes, tapi dimakannya manis. Sama juga makan kolak pisang. Oh, bisa aja. Menyerobot aja. Gue yang lebih mahal berarti gue duluan. Gua juga mahal. Mahal bagaimana lu? Mahal lu berapa sih? Udah, jangan pada ribut, Om. Aduh, jangan ribut malu. Ini si Leman. Pesanan saya main ambil aja. Enak aja lu yang nyerobot duluan. Ah. Gua tuh tahu lu yang nyerobot. Lu yang duluan. Gado-gado aja lu serobotin, enak aja. Udah. Nanti Ririn bikinin satu lagi yang spesial. Belum pernah Ririn bikinin buat yang lain. Gimana? Mau nggak? Iya. Ya. Terima kasih. Nah, Jon, kalau gitu ini lu ambil. Lu makan dah. Makan aja mana lu. Enggak, gua mau dibikin yang spesial buat gua. Sama gua juga. Lu ini aja lu, Jon. Lu makan lu. Tadi lu kan nyerobot aku. Preman. Tapi ini kantong lu jangan topet gua nih. Wah, lu lagi mau nyopet aja lu, itu kelakuan gua dulu. Ririn, Ya. sini sayang. Tolong dihitung semuanya yang makan di sini. Termasuk Jojon yang makan gado-gado, biarin abang yang bayarin. Ah, nggak usah, gua bayar sendiri. Ah, nggak usah, gua ada duit tuh, tenang aja, Jon. Nggak usah malu, Jon. Lu kan berteman dari dulu sama gua kan. Kemana-mana ya, apa aja yang gue yang bayarin. Makan, nonton, sampai pipis ke toilet, gue yang bayar. Tenang aja, lu nggak usah ribut, nggak usah malu. Ada gua, ya. Lu kalau ngomong sembarangan aja. Apaan, Jon? Betul ada. Hah? Jangan-jangan ketinggalan. Lagu lu pakai dompet ketinggalan. Kata aja nggak punya duit, bilang. Emang duit kagak ada. Semuanya jadi 150.000. Pakai. Apa, Be? Belum. Bet, gue gangguin lu dulu, bakal bayar gado-gado. Muat. Astagfirullahaladzim, Be. Waduh, gawat itu, Be. Kalau sampai ketahuan sama Om Leman, Babe nggak bawa uang buat bayar gado-gado. Oh, bisa diketawain sama dia, Be, kalau begitu. Oh ya, bayangkan. Wah, Babe Jojon yang terkenal kaya. Wah, tidak kuat bayar gado-gado. Terus terang aja nih, Be. Babe bukan hanya jatuh, tapi nyungsep di mata si Riri. Bahaya. Iya. Ya makanya gue pakai duit lu, ntar gue ganti. Gimana ya? Ya gimana-gimana? Ya, kita juga kan sebagai mantu yang berbudi luhur dan memperhatikan mertuanya yang baik, pastinya mau ngasih pinjam sama Babe lah, wong itu duit kita. Masalah kecil lah. Ya, emang itu mestinya gitu. Ya, tapi kan mestinya ya sebagai mertua yang baik juga Babe tahu dong kalau ada balas budi gitu kan. Iya. Kamu itu kalau ngomong pas banget. Maksudnya aku kasih pinjam tapi Babe gantinya 100 kali lipat bisa enggak? Dasar bantu tukang pemorotan lu. Oh, itu terserah Babe kalau mau Babe syukur, kalau nggak mau ya silakan terima malunya. Tidak ada pemaksaan. Iya, kita tidak minta Babe maksa. Kalau Babe mau, oke. Oke, up to you. Babe nggak mau, ya. Oh, oke. Iya. Udah deh, deal. Oke, deal. Ya, jangan marah ya, Be. Memang begini kondisinya. Ya, gitu. Jangan ditahan dong, gope aja pakai ditahan. Ini 10.000 cukup untuk bayar Ririn. Recehan. Recehan juga kan duit, Be. Ini mah nih. Kalau kerikil boleh marah, orang duit kok. Mau nyungsep harga dirinya. Iya, gue tahu. Siapa ya raja? Apa tuh? Surat ledek. Katanya lo orang kaya. Ternyata duitnya ke supir angkot recehan. Ya. Ini jadi orang jangan sok. Sini. Gua kamu dong. Apaan sih lu? Tenang aja nih duitnya. Apaan sih lu? Rokin. Ah, ini duit recehan gue kerokan tuh. Paham? Gue tahu tuh recehan. Ya iya, nggak usah Tapi nanya kalau itu tahu. jangan keterlaluan lu. Diam, diam.